Okay, that looks like it's a good one. Make sure my mic's in a good place here. Okay. Wait for this to come on live. Okay, copy. Okay, and I'll go here. Blah, my mic's in a good place here. Okay. All right, it looks like it's good. Wait for this I to come did. on live. There we go. All right, game start. Family name. Well, it looks a little bit odd in the text there. Let's see here. It'll be. Freaking. Where is. I can't tell where any of the letters are. There are P, S, Y, S, P, Y. End. Father's name. Friggin' E. Mily. I'm gonna call her Emily. End. Blood type leader. Oddball. I like the A blood type. Let's go with. Daughter's birthday will be. Four 19. There we go. Great hero side spy. の働きであったぞ、勇者よ。この上はそなたを大将軍に任じて兵馬の体験を全て委ねようと思うが、悲しいことじゃが、よくぞ言った。子どもの教育は国のもとい。それもまた平時に劣らぬ国家の大業じゃ。貴殿こそは天下の義士と言えよう。天下万民のため、より良い人材を育ててくだされ。
4-1 tomorrow. Alright, what are we doing? I have not done this yet, so... But this is the end of March. Okay, so schedule. Let's get rid of education. So should we do military study? Etiquette. Or... Baron tree. Military A. And then we'll let her work, do basic, okay, very threatened store, let's have a look at the weapon store, and then the last week I will let her rest, and then proceed.何事も基本が大切だ。基礎の基礎からじっくり仕込んでやる。はい。疲れて稽古に身が入んないの。今回の訓練は今日で終わりだ。どうだ、受験料50ゴールドで昇級試験を受けてみるか。やめておくか。まあいいだろう、お前はまだひよっこだからな。臨時雇い店員だな。うちは創業400年、我が国で一番古い歴史ある武器屋だ。その辺の安っぽい店と同じに思われちゃ困るぞ。はい。はい。お勘定間違えちゃったかな。鎧の代金をもらい忘れた。剣を万引きされちゃった。ほれ、給金だ。ヘマをした分は天引きしてあるぞ。そんなに好かれてないのにね。休めてよかった。Though there was story of work. Oh, let's do an education first. Put it back into military. Other work at the store. And then let her rest. Oh, oh my god! よく来たな。今回の訓練は今日で終わりだ。どうだ、受験料50ゴールドでやめておくか。まあいいだろう、お前はまだひよっこだからな。この仕事は武器の取り扱いに。はい。はい。呪いの代金をもらい忘れた。ほれ、給金だ。ヘマをした分は天引きしてあるぞ。そんなに好かれてないのにね。This is morale just keeps dropping and I don't know.
休めてよかった。あんまり聞いたことないな。なんだか色っぽいよね。生活態度がだらしない不死だらな女にならなきゃいいが。 OK So let's see here A verse お父さんって優しいのね。はい、行ってきます。 OK。これこれ、お前は何者だ。こんにちは。私がこの門の警備を預かっている以上、お前のような下船の者を通すわけにはいかん。入りたければもっと気品を磨いてくることだ。いらっしゃいませ。これは勇者様、娘さんのためにお買い物ですかい。道具はこんな感じだけどね。他にしますか。武器はこんなのがあるね。他にしますか。またのお越しを。Beaten to death. Dean. Okay, no more. 悔しいよ。おお、君がアルバイトか。医者の手伝いは。はい。骨折した人の足を思いっきり踏んづけちゃった。ミスをやった日の分を差し引いて、これが君の給金だ。医者の仕事はちょっとしたミスでも人命に関わる。気をつけなさい。そんなに疲れてないのにね。休めてよかった。礼法とは伝統的な。はい。まだまだダメです。またおいでなさい。At least the elegance is working there. はい。おお、よく来た。はい。Okay. 赤ちゃんを産湯で溺れさせそうになったの。下痢止めと下剤を間違えちゃった。Okay. Well, my intolerance... 風邪薬と毒薬を間違えちゃった。
ミスをやった日の分を差し引いて、これが君の給金。医者の仕事は。そんなに疲れてないのにね。休めてよかった。She's become a troublemaker, has she? She's gonna go work at the church for a couple of weeks. I'm gonna have her work at the church for 3 weeks now. Just because. どんな時でも神はお見捨てにはならない。仕事の合間に懺悔なさい。I think it's morality more than anything else.よく働いてくれた。神もお喜びだろう。これがお前の給料だ。はい。どんな時でも神はお見捨てにはならない。仕事の合間に懺悔なさい。よく働いてくれた。神もお喜びだろう。これがお前の給料だ。はい。どんな時でも神はお見捨てにはならない。仕事の合間に懺悔なさい。よく働いてくれた。神もお喜びだろう。これがお前の。はい。ではお稽古を始めましょう。はい。Get that elegance up. If I can get up to 100, at least. 今日は体がだるくて。まだまだダメです。またおいでなさい。はい。この国の人間は8割方が読み書きできない。だが、どんな人でも手紙は出したいもんだ。そこで代筆屋の出番。はい。Interesting. We write letters every day. 手紙の束をなくしちゃった。ああ、よく見ると誤字脱字だらけだ。陰気を手紙の山にこぼしちゃった。今日は給料を払う日だな。失敗した日の給料は損害分として天引きだ。もう間違えちゃいかんよ。早速仕事にかかってくれ。よく見ると誤字脱字だらけだ。手紙を違う封筒に入れて送っちゃった。住所書き間違えたみたい。今日は給料を払う日だな。失敗した日の給料は損害分として天引きだ。もう間違えちゃいかんよ。This kingdom. I have a hell against 400. I figure might as well. Hopefully.Sure. This elegant? Well, it's not gonna be...
Style. Okay. This moon. Domino. Okay. Oh. Not bad. See? Nora. Domino. Moon. Yeah, I don't really have that. Proceed. God of the Sun is... Wow! Emily won God of the Sun. God of the Moon, Ava won. God of Stars and Miss Kingdom is... Wow! That's amazing. That is totally wow. Oh, 素晴らしいぞ。父上もさぞ鼻が高いじゃろ。Meanwhile, martial arts competition. Baron Baranov wins. Baron, yo, 見事な腕じゃ。一層励めよ。Baron Baranov and Ivan Ivanov. That's kind of interesting.ありがたき幸せ。 Okay, so that one's done. That's our first year, I think. Schedule is due. Educate. Yeah, I have to rest first. Educate.そんなに好かれてないのにね。休めてよかった。ではお稽古を始めましょう。はい。Hey, so I just charged one spikes with this one. だいぶマシになってきましたね。いっそ、はい。ではお稽古を始めましょう。はい。今日は体がだるくって。I think is more in coding. なかなかいいわよ。またおいでなさいね。はい。Alrighty, she's actually proving to me now. That's actually really good. Let's see here. Go ahead and talk to the counselor. はい、行ってきます。Okay.あ、また来た。こんにちは。ん、この娘、ただの平民とは思えない気品だぞ。よし、通れ、隊長に取り継いでやろう。何？王様に面会に来た娘だって？どれ？こんにちは。
これは品のいいお嬢さんだ。侍従の方に紹介してやろう。侍従とは王族型の身の回りの世話をする役目の人だ。ナイス。おや、衛兵隊長、その娘は？こんにちは。うん、このくらい礼儀がしっかりした娘なら王様に会わせても良いかも。侍従長様に相談してみようか。何事かね、パウエル侍従。私、こんにちは。お前の礼法貴賓では到底国王陛下の前に出すことはできぬ。Oh no, I got all the tea, at least the chamberlain. That's pretty good. いらっしゃいませ。これは勇者様。娘様と道具はこんな感じだけどね。Glamour goes down, stress. Glamour goes down, stress goes down. 他にしますか？鎧はいいものが揃ってるよ。他にしますか？またのお越しを。 Okay, so let's do... She has some work. I'm gonna let her rest for a week. I'm gonna help her work twice. Let's go to the... Hospital pays a little bit better.何して遊ぼう。 We can get most of that stress down. She's gonna go delinquent again though. 休めてよかった。 Yeah, she went delinquent again. お、よく来た。ちょうど今人手が足りなくてな。はい。ミスをやった日の分を差し引いて、これが君の給金だ。医者の仕事は、おう、よく来た。はい。棚を倒してたくさんの薬を台無しに。血の海を見て気絶。情けない。霧止めと下剤を間違えちゃった。骨折した人の足。ミスをやった日の分を差し引いて、これが君の給金。医者の仕事は、ちょっとしたミスでも人命に関わる。気をつけなさい。どんな時でも神はお見捨てにも。お布施をなくしちゃった。テントグラス割っちゃった。あ、経典が雑巾物でぐちゃぐちゃに。ドブ掃除をしてたら転んで泥だらけに。祭壇に雑巾に雑こぼしちゃった。お前は今日までだったな。これが給金だ。悪いが、失敗をした日の分は神の名において差し引かせてもらったぞ。どっちどんな時でも神はお見捨てにはならない。仕事の合間に懺悔なさい。ご心臓をひっくり返して壊しちゃった。ドブ掃除をしてたら転んで泥だらけに。お前は今日までだったな。これが給金だ。悪いが、失敗をした日の分は神の名において差し引かせてもらったぞ。どっちみち少ないがな。どんな時でも神はお見捨てにはならない。仕事の合間に懺悔なさい。あ、経典が雑巾物でぐちゃぐちゃ。お布施をなくしちゃった。ドブ掃除をしてたら転んで泥だらけに。お前は今日までだったな。これが給金だ。悪いが、失敗をした日の分は神の名において差し引かせてもらったぞ。どっちみち少ないしな。
雪山みたいな。Okay, so the vacations don't lower her morale, which is good. 雪山って最高。早速仕事にかかってくれ。はい。Mostly trying to get her intelligence up to a point where it's useful. 住所書き間違えたみたい。ああ、よく見ると誤字脱字だらけだ。今日は給料を払う日だな。失敗した日の給料は損害分として天引きだ。もう、まあ、早速仕事にかかってくれ。書き間違いは困るよ。はい、ご苦労さん。若いのによく仕事ができるね。これはお前の給料。はい。早速仕事にかかってくれ。はい。That's pretty well. ああ、よく見ると誤字脱字だらけだ。手紙の束をなくしちゃった。Intelligence is going up. Elegance is up. 今日は給料を払う日だな。失敗した日の給料は損害分として天引きだ。もう間違い。そなたが今度のアルバイトか。教会の仕事は基本的には奉仕活動だから。はい。あ、経典が雑巾物でぐちゃぐちゃに。お前は今日までだったな。これが給金だ。悪いが失敗をした日の分。そんなに疲れてないのにね。Oh, yeah, but you want to get rid of that stress. 休めてよかった。Okay. So, it's her birthday's coming up this coming week. So, let's do ではお稽古。はい。なかなかいいわよ。またおいでなさいね。はい。はい。早速仕事にかかってくれ。書き間違いは困るよ。はい。はい。手紙の束をなくしちゃった。住所書き間違えたみたい。預かった手紙をなくしちゃった。今日は給料を払う日だな。失敗した日の給料は損害分として天引きだ。もう早速仕事にかかってくれ。書き間違いは。はい。はい。ああ、よく見ると誤字脱字だらけだ。預かった手紙をなくしちゃった。手
紙の束をなくしちゃった。印記を手紙の山にこぼしちゃった。今日は給料を払う日だな。失敗した日の給料は損害分として天引きだ。もう間違えちゃいかんよ。Where are we going? また。こんにちは。うん。もう一度隊長に取り次いでやるか。なんだ、また君かね。こんにちは。おお、いいだろう。もう一度侍従の方に引き合わせよう。おや、またお前来たのか。こんにちは。うん。どうだ。もう一度侍従長様に会ってみるか。こんにちは。お前の礼法貴賓では到底国王陛下の前に出すことはできぬ。あの子の名前は一部で有名だよ。上品な感じがするよ。女の子だから力は強くないんだぜ。ご当家は格式ある名門であらせられる。メイドのアルバイトといえど、いい加減な態度は許す。はい。バケツの水をひっくり返して廊下が水浸し。今日はコップを7つも割っちゃった。シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワに。スープの火がかけっぱなしで黒焦げ。料理の砂糖と塩を間違えちゃった。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は。ではお稽古を始めましょう。はい。今日は体がだるくって。なかなかいいわよ。またおいでなさい。はい。ご当家は名門。はい。今日はコップを7、バケツの水をひっくり返したわ。大きなお皿をご、スープの火がかけ、お料理のさ、はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。なかなかいいわよ。はい。ご当家は名門。はい。今日はコップを7つ、バケツの水をひ、シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワに。ああ、大きなお皿。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は
簡単な仕事も満足にできないんだからね。早速仕事に。はい。人気を手紙の山にこぼしちゃった。ああ、住所書きま手紙の束手紙を。今日は給料を払う日だな。早速仕事。はい。預かった手紙を。ああ、住所書きま手紙を違う封筒に入れて送っちゃった。人気を。今日は給料を払う日だな。早速仕事。はい。よく見ると誤字脱字だらけだ。住所書き間違えたみたい。今日は給料を払う日だな。失敗した日の給料は損害分として天引きだ。もう間違えちゃいかんよ。あの子の名前は上品な感じがする。女の子だから力は強くないんだぜ。ありがとうお父様、私のこと気遣ってくださって。後藤家は名門。はい。今日でアルバイトは終わりね。はい、お休憩。はい。後藤家は名門。水をひっくり返して廊下が水浸し、お料理の砂糖と塩を間違えちゃった。あー、大きなお皿を。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。後藤家は名門。たとえアルバイトでも。はい。シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワに。スープの火がかけっぱなしで黒焦げ。お料理の砂糖と塩を間違えちゃった。ああ、大きなお皿を5枚も割っちゃった。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にで。後藤家は名門。たとえアルバイトでも気品ある態度を守る。はい。スープの火が今日はコップを7つも割っちゃった。バケツの水をひっくり返して廊下が水浸し。シルクのドレス。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まった、後藤家は名門。はい。スープの火、シルクのドレスを。バケツの水をひっくり返して廊下が水浸し。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は
簡単な仕事も満足にできないんだからね。いらっしゃいませ。これは勇者様、娘さんのためにお買い物ですかい？またのお越しを。 Okay, so let's see here. Obviously, do the same thing. Miss Kingdom Contest. I don't have a lot of glamour, but that's fine. Oh, that's a lot more stiff competition.Let's see. What's all this? Okay. Devo? I got 310 points for that. Nice. Quick announcements. Guess I'm not last. Devo? 93%. Not bad. 102, 101.Most sexy, okay. Up and out. And we got 30 points, she got 120. I think I've got the most points out of everybody though already. Just because that. Oh no, she's got quite a bit there. I often get like the plus, like the bonus.I've still won. Yeah, I've got 466. Okay. Emily. Gaiosaurus is Nikuria. This kingdom is Nastara. And I am... Emily still wins. That's great. Oh, 素晴らしいぞ。父上もさぞ鼻が高いじゃろう。光栄でございます。 Okay, so the martial arts competition is... Let's see if they have the same spots as they did last time. Kurt Meyer and Gorilla Monson. ゴリラよ、見事な腕じゃ。いっそ励め、ありがたき幸せ。 OK。 OK, so the schedule. I wanna see where my stats and stuff are, but I don't have a way to do so. そんなに好かれてないのにね。休めてよかった。ご当家は名門。はい。水をひっくり返して廊下が水浸し。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるから、ね、ご当家は名門。はい。Okay. シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワに。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。ではお稽古。はい。I wanna get the etiquette all the way up.今日は体がだるくって。なかなかいいわよ。はい。ではお稽古を始めます。はい。For 9 days.
体がだるなかなかいいわよ。はい。I got 8 out of 9. That's not too bad. 後藤家は名門。はい。お料理の里のシルクのドレスをせスープの火がかけっぱなしで黒焦げ。今日はコップを7つも割っちゃった。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。雪山みたいな。雪山って最高。後藤家は名門。はい。今日はコップを7つも割っちゃった。シルクのドレスを洗濯したら怖くわ。もうバケツの水をひっくり返して廊下が水浸し。はい、お給金。失敗をやらご当家はめ。はい。ああ、お料理の砂糖と塩ま。今日はこうバケツの水、スープの火がかけっぱなしで黒焦げ。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるから。はい、行ってきます。Okay, so this is February. また。こんにちは。うん。もう一度隊長に取り継いでやるか。なんだまた。こんにちは。おお、いいだろう。もう一度侍従の方に引き合わせ。おや、また。こんにちは。うん、どうだ。もう一度侍従長様に会ってみるか。こんにちは。おほう、なかなか礼にかなった立ち居振る舞い。若いのに見まあ侍従長、そこんにちは。この娘が。礼儀作法、立ち振る舞いに一部の隙もないわ。よい、陛下にお目通りを許すぞえ。おお、娘、そなた世の機嫌を受け。こんにちは。よくぞ参った。そなたのような不作法者でも世にとっては可愛い国民じゃ。侍従長、菓子でも取らせて帰らせるがよい。That's actually really nice, because that gives her... I could actually go up and talk to the king every month now if I want to. For reputation purposes. It's P-00-A-K, don't know what that ending is. He's a commoner because she doesn't do much besides be elegant and such. And geez, having her rest is expensive. Work, church. 休みか、何して遊ぼう。Me get all that stress down. 休めてよかった。よく来た。Church is to get her morale back up. Morality, of course. よく働いてくれた。神もお喜びだろう。これがお前の給料だ。はい。よく来た。はい。And of course, it's not stress-inducing at all. So all it does is push her morale up.よく働いてくれた。神もお喜びだろう。はい。I have this month and next month of these jobs. So, maid, work, maid, work, maid. 後藤家は名。はい。今日でアルバイトは終わりね。はい。後藤家は名門。たとえある。はい。お料理の砂糖と塩間違えちゃった。
きなお皿を5枚も割っちゃった。スープの火がかけっぱなしで黒焦げ。シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワ。はい、お給金。失敗をやらかした日の後藤家はめ。はい。シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワに。スープの火がかけっぱなしで黒焦げ。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。ではお稽古。はい。またおいでなさい。はい。嬉しい。どこに行くの？ There we go. Let's get rid of some of that stress. Of course, it's her birthday too. The morale actually went up. 花がとっても綺麗だった。Turned 13. 後藤家は名門。はい。かけっぱなしで黒焦げ。シルクの今日は5本。あ、大きなお皿を5枚も割っちゃった。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。後藤家は名門。はい。お料理の砂糖と塩間違えちゃった。はい、お給金。失敗をやらかし後藤家は名門。たとえアルバイト。はい。バケツの水をひっくり返して廊下が見つ。シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワに。今日はごっぽう。お料理の砂糖と塩まず。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。お、よく来た。はい。骨折した赤ちゃんをお湯で溺れさせそうになったの。ミスをやった日の分を差し引いて、これが君の給金。お、よく。はい。棚を倒してたくさんの薬を台無しに。風邪薬と毒薬を間違えちゃった。Higher intelligence would help with this job. ミスをやった日の分を差し引いて、これが君の給金。おう、よく来た。はい。骨折した人の棚を倒してたくさんの薬を台無しに。赤ちゃん。ミスをやった日の分を差し引いて、
これが君の給金だ。医者の仕事はちょっとしたミスでも人命に関わる。気をつけなさい。Well, it's like your stress isn't going up if you're failing the job, so...仕事にかかってくれ。はい。はい、ご苦労さん。若いのによく仕事が。はい。早速仕事にかかってくれ。書き間違いは困る。はい。失敗した日の給料は損害分として天引きだ。もう間違えちゃいかんぞ。Okay, so schedule. Let's see if we can get her etiquette up. ではお稽古。はい。I want to get her etiquette to max if possible.なかなかいいわよ。はい。Okay. 後藤家は名門。はい。スープの火がかけっぱなし。今日はコップを7つも。シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワに。お料理。はい、お給金。失敗をやらかした日、後藤家は名門。はい。お料理のさ、スープの火、ケツの水を引き、今日はコップ。シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワ。大きなお皿を5枚も。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。チェMorale being zero is not a good thing, so... 休んだので疲れが取れたわ。どんな時でも神はお見捨てにはならない。仕事の合間に懺悔なさい。よく働いてくれた。神もお喜びだろう。どんな時でも神はお見捨てにはならない。仕事の合間に懺悔なさい。よく働いてくれた。神もお喜びだろう。はい。Miss Kingdom again. Emily, Miss Rona, okay. Hard to vote.Yeah. She's about half of mine, so I think I've got the most in that field. We're with Eva Domino. So we vote. Eh, not that big of a deal.
Estrada, North Aku. Wayside men running somewhere start to vote. 455. I might not win this time. Yep, I won this time again. I'm still above Nestrona slightly. The, I, whatever that is. I think it's glamour. So, okay, meanwhile at this stage, I don't really care about the recess and martial arts competition. Dabruzer. Zayo, mimoto na ude ja. Arigataki shiawase. Okay. はい。ああ、大きなお皿を5枚もわっちゃった。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足。後藤家は名門。たとえアルバイトでも気品ある態度を守ってもらいます。はい。She's doing a pretty good job. I think I should be able to talk to the king and get a, スープの火がかけっぱなしで黒焦げ。バケツの水をひっくり返す。はい、お給金。失敗をやらかした日の。はい、雪山、雪山。She goes up. Okay. ちょっと寒かったけど楽しかった。Yeah. はーい。Okay. お、また来た。こんにちは。うん。もう一度隊長に取り継いでやるか。Okay. なんだかまた。こんにちは。おお、いいだろう。もう一度侍従の方に引き合わせよう。おや、またお前。こんにちは。うん。どうだ。もう一度侍従長様に会ってみるか。こんにちは。まあよい、また王妃様に取り継いで。おいおいや、また来こんにちは。よい、陛下にお目通りを。またそなたか。こんにちは。あれからあまり垢抜けしておらんの。そうたびたび来てくれずともよいぞよ。I'm working on the refinement thing. Hi. That's not what I want to do. All right. ああ、今この町であの子を知らないのはモーグリだよな。上品な感じがするよ。少し体が弱いってことを聞いたよ。
so what do we page roll? What do we work? Made. Gotouke wa mem. Hai. はい、お給金。失敗をやらかした日の分、後藤家はメモ。はい。バケツの水をひっくり。ああ、大きい今日はコップを7つも割っちゃった。スープ。はい、お給金。失敗をやらかした日の分、後藤家はメモ。はい。水をひっくり返して廊下が水浸し。今日はコップを7つも割っちゃった。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。やあ、いらっしゃい。これからの時代。はい。勉強って気分になれないな。今回のお勉強はこれまでです。ご苦労様。ところで中級コースへの下では早速。はい。試験問題です。氷の結晶が空中に多数浮遊する現象のことを何というか。合格です。ドラゴンのような探求類には天候の変化を感知する第三の目とも言うべき知覚器官がある。それは お見事。次から中級コースの授業を行おう。はい。やあ、こんにちは。今日から中級コースに入ります。はい。勉強って気分になれないな。また待っているよ。はい。私まだ元気だけどな。休んだので疲れが取れたわ。後藤家は名門。たとえアルバイトでも気品ある。はい。Okay. So that seems to be pretty well. あー、大きなお皿を5枚も割っちゃった。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。後藤家は名門。たとえアルバイトでも気品ある態度を守ってもらいます。はい。バケツの水をひっくり返して廊下が水浸し。シルクのドレスをスープの日、お料理の砂糖と塩。はい、お給金。失敗をやらかし後藤家はめ。はい。今日は。はい、お給金。失敗をやらかした日の分は差し引いてあるからね。まったく近頃の娘は簡単な仕事も満足にできないんだからね。いらっしゃいませ。これは勇者様。道具はこんな感じだけどね。
他にしますか？またのお越しを。ご当家はめ、はい、バケツの水を、あ、シルクのドレスを洗濯したらゴワゴワに。今日はごっこを7つも割っちゃった。はい、お給金。失敗を、ご当家はめ、はい、あ、大きなおさ、スープの火が、シルクのドレスを洗濯したら今日はごっこを7つも割っちゃった。はい、お給金。私まだ元気だけどな。疲れが取れたわ。ではお稽古を、はい。なかなかいいわよ。はい、早速仕事にかか、はい、人気を手紙の山にこぼ、預かった手紙をな、あ、よく見ると誤字脱字だら、手紙の束をなくしちゃった。今日は給料を払う日だな。失敗した日の、嬉しい。どこに行くの？So that actually pushes things forward a little bit there. 花がとても綺麗だった。 Okay. So, over here, we'll go ahead and save about one. Alrighty. So what I'm going to do is I'm going to go ahead and end it here. Now that she's 14, this is about halfway through the game. We'll continue again next time.Rest of the game from 14 to 18, and we'll still have to see how she turns out with this. Alrighty, well, I hope you all have a wonderful day, and I'll see you all next time.